5 cosas que debes saber antes de viajar en avión. 1. Debes realizar tu check-in en línea un día antes de tu vuelo. 2. Debes estar en el aeropuerto 2 horas antes si tu vuelo es nacional y 3 horas antes si tu vuelo es internacional. 3. Si tu tarifa solo incluye artículo personal o equipaje de mano, no puedes llevar líquidos de más de 100 ml. 4. Siempre verifica la puerta de embarque en las pantallas que están por todo el aeropuerto. 5. Viaja cómodo y lleva un abrigo porque suele hacer frío en el avión. Para más recomendaciones, sígueme en Instagram como cami.viajando.